Nay, kuya, ha. Adi na, an kan Kisaya, kuan ada. An kan Kisaya na ada, adi. Pera, kuya, adto, ito. Pera? 200 na la. 200 na. Ha? An ano ito? 199, 199 man, may tawad ka pa, ah. Nakatawad ka. Hala. An ano adto ito hiya? Notebook. Notebook ba yun? Oh, oo, oo, oo. Kanan bata ito kasi. Kay nabubuod na hiya dida balay, gin. Maluwat hiya na nakakamata hin sayo para sumulod. Sorry, ano? Ano? Oh, okay. Thank you. Thank you. May dapat dumaulbod ko yan, usan, kuan. An chart. Okay. Busog. Lo, busog, busog an mga, oh, didto ko kukuha. So, adi na liwat. Kay human naman akon na, aw, actually, may-ada pa adto an kuan, an cotton balls, an cotton balls. Mga cotton. 199, 199. An nakakuan ito, mahal talaga. An barato la gini, an nakamahal kasi an shipping fee. Amo iton. Ako nga nakabayad kita yan ng 200. Ay, nakamahal ay shipping fee. Iga-unboxing na liwat natin. Tiga-diga-ding, tiga-diga-ding. Saya Marie. Bangin maabtan ka hin kalugat. Saya. Saya. I have something for you. Saya. Are you listening? May-ada ako something para imo. May-ada ako ginbuy. Saya Marie, come here. Saya Marie, come here. Oy, nagkikita ya. Saya. Kadi, anay, love. Uho, look. Bahala ka. Sana okay ito ako. From TikTok na liwat. Ayan, may-ada kasi ako ginbuy. So, yan na, reviews, another reviews. May-ada ako ginbuy. Para kan Kisaya, kay mahilig hiya magsurat-surat. So, at least ini, kuan na gihap niya, advance, ano, practice na liwat kay napahuway na liwat hiya, waray na kasi kami sa kunting kuan la ba. Napahuway na liwat hi Kisaya, waray na hiya sumulod hin 1 month na. Nag 1 month na ba? Or pira pa la ka weeks, waray na hiya sumulod. Kay diri na hiya na-wake up early. Plus, ako liwat, tikang ka, baga na-stress, baga waray na gihap ako pakakamata hin sayo para kan Kisaya. Usa pa, mabalik pa man kasi liwat hiya. Amo, usa pa liwat ito nga baga nakapawaray na gana ha amon pag, kuan kay, mabalik pa man hiya. 3 years old pa la kasi hiya. So, balik pa ta, susumhan pa ito hiya kay pagbalik niya, sunod hiton pasukan, ano na iton nga ira pagkukuanan. At least dinhi, mahilig hiya magsurat-surat. So, tama nga ni wall is puros na surat ni Kisaya. Amo adto, nakita ko ini ha TikTok. Ini. Nakita ko ha TikTok. So, umorder ako. Umorder ako kay para at least may-ada niya. May-ada niya paglilibangan. Kay kasi waray na kasi amo ginikasulod. Tungod nga may-ada times nga nagkukuan, wawala ita adi. La, okay man, pero it akon la reviews is, ha kuan man gud, ha TikTok is madakmol hiya, pero inyo, manipis. Yun lang. Manipis siya. Ha TikTok kasi iba an kuan. So, amo la it akon review. Manipis siya. Diri, maaram man kamo nga diri talaga nakakagawas-gawas para makakuan. Tapos may-ada man niya mga ballpen. So, Isaiah. Pakadi. Love. Adi man, oh, look daw. Bahala ka. Ako na la ini. Isaiah, ako na la adi. Isaiah, look, I have something for you. Come here. Adi man. Come here. Look, nag-buy ako. Adi ya, kanan ha. Magic. Mommy, open this. Open this. Open it. I'm so happy. Oh, 3 plus, oh. May nakasurat, oh. It sulod hadi is mga numbers. Man, mga numbers. Magra-write hiya, magka-count. Amo it kuan. Nga pwede hiya ma-erase. Unta diri niya gision para magamitan, oh. Pero gad gihap, okay man gihap hiya. Pero na, gutiay ko hiya, gutiay. Para ha bata ba? Mommy, open it. So, pumalit talaga ako like this. Anay, anak. Oh. Pumalit ako. For Keziah Marie. Anay, anak, anay. Adi. Tapos, adi liwat. Ayaw pagrub-a, ha? Adi liwat hiya. Mga numbers and, oh, same lang. Mga numbers, magra-write hiya. Ano? Anak, magra-write ka ini, ha? Ini, magra-write ka, susugdon nimo ini. Tas, ira-write nimo ngada. Ha? Ha? Amo ito niya gamit. Ayaw anay pagtikang. Hultay, Mami. Ano sa kahay na? Adi liwat hiya. Ish. Adi liwat, oh. Manipis ko hiya, manipis. Tapos, pero iya quality okay man. Manipis ko la hiya para kan Keziah. Aw, it iya quality, iton kada pages madakmol, pero, kuan, pira la ba iya ka pages? Mami, hold up. Pero kay ini hiya, napapara man ini. Kadi, anak. Napapara hiya, na-erase. Ma-try kuno hiya, ma-try. Anay, ma-get pa hi Mami an table. Kay adto kay ito didto table magra-write, okay? Waray, iya na liwat. Karuyag ko na, karuyag ko tadto iya pasudlon. Kay baga, diri na ako updated kun hain gud ba ito revenue, iton kuan ta kay fully paid na ako hadton, mga kabarayda, nan ha school. pati para graduation. So, waray ako update para han ira final review. Tapos, amo iton papasudlon ko na unta iya, waray man lugod klase. Papasudlon ko na lugod iya, waray liwat klase. Hi. Ito na. Ano yan, ah? Ano po? You eat that one. Ano, ma? Niya. Susugad la ini didi. Para diri. Kay. Ma-try Keziah para may-ada niya activity didi ha balay. Diri hiya, diha amon wall, ma. Pipinansurat-surat. Amo baga gin-try ko ini ha iya pagpalit. Ayaw ini pagwad-a, ha? Ayaw ini pagwad-a nga pen, ha? Expensive. Oo, expensive liwat ini. Liwat ito na. Expensive ba ini liwat? Expensive ini ko Keziah. Ini ya, anak, eraser ini, ha? Oh, eraser ba ini? Ano, ano, ano? This an open eraser. Eraser ini nimo, ha? It's an open eraser. Yes. It's an eraser. Ayaw pagtanggal, ha? I think 27. Wow, he thinks I have Anay, susudlan. Susudlan pa naton hin kuan. So, waray pa hiya. Adi, para ink. Basta takon siring ha, diri ha wall magkukuan, susurat. Ani, dida magsusurat, ha? Ha? Keziah? Keziah Marie. Tapos pag di, human ka na ngani gamit, tatakpan na, ha? Isusugad na, ha? Pero kon diri pa ngani, oh. So, dito. Adi man, nasiring man didi. Nasiring didi, love. Didi, pero namin dito magtitikang, oh. Ano niya nga letter? Ha? A. Oh, letter A. Uy, ko, very nice. Letter A. Sige. You write. You follow this one ba? This one. Na, ini man, na letter O. Dida pag-write. Letter A. Amo na ito, imo ira-write. Amo ini kay excited man gud ito iya mema. Where? Wait po. Ini man, anak. Ini man. Ini. Sugad, slant, tapos horizontal line. Ito. That one. Na, let me see. Ba, ma-try daw nga ni, kun amo na ba, kun nadara. Like this ba? Like this man. Like that ba? You follow lang that one. It works. It works? Yes, it's blue. Niya, bagkay na, gintanggal niya an zipper. Look, Mommy, it's blue. Sige, upaya pagsurat, upaya. Ayaw pagkuan, ayaw pagsara. Upaya. Sayang, Mavi. Nagra-write hiya letter. Ano ito nga letter? Wow, good job. Letter A. Letter A. Ano ito letter A? Sige, bye-bye, ana. Bye-bye. Babay kuno. Kay magre-write pa hiya. Tas mag-live na lang kaya ako.